Jadi mauliate ma di punguanta, mauliate ma di hamu pengurus nami naung mangkalojahon selama on Pasibor Kota Batam Kepri. Ndang adong na boi tarbahen nami. Hami ma songon generasi penerusmuna, asa tangiang marsitangiangan ma hita. Asa boi lanjut iboan hami tanggung jawab on muse songon naung dibaen hamuna selama on. Tangiangkon hamu ma hami asa margogo sampe sahat tu 2029 mangalugahon punguan on. Jadi saulak nai ndang adong na boi baenon nami, on holan parhitean do on. Ndang adong molo segi arga ndang apala. Alai nilai ni on nilai persaudaraan, nilai na marhahamaranggi do hita. Jadi Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Jadi parmusik nami, baen hamu ma nang pe holan mangampehon hami, baen hamu ma musik na ribur-ribur i. Maju ma sekretaris. Maju sekretaris. Nah, sekretaris maju, maju, maju. Maju ma bendahara. Mauliate. Foto bersama, yuk, foto dari tengah, yuk. Oke, mandok hata ucapan terima kasih dari mantan-mantan BPH. Dok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, alana tolhas do hita sian bagasta be, ro hita tutu i ma tu tempat on, i ma pesta perak 25 taon pardalanan ni Siallagan Pasibor se-Kepri. Jadi, molo sian nangkin nga turi-turian nunga dipatorang i ma songon perintis nangkaningan i ma Bapak John Siallagan. Jadi na rohangku ndang pala patorangonku be, alai molo pardalanan ni Siallagan pada masa-masa lampau memang ya sangat-sangat kurang ningku ma. Alai mauliate ma di Tuhan, apala di tingki on, apala nunga bagak pasu-pasu na sian Tuhan i tajalo sian Amanta Debata pardenggan basa i. Jadi na rohangku, di hita sude di sadari on, alana 25 taon Pasibor da, 25 taon Pasibor, berterima kasih kita, kepada kita semua. Molo sian au pribadi, tarlumobi ma tu pangurus-pangurus sebelumna, sebelum au, dohot pangurus sonari, ya. Molo sabotulna songon na didokkon ni penasehat nangkaningan, penasehat sada, songon au sandiri ndang adong pingkiranku adong pesta perak 25 taon Siallagan. Ndang sahat dope pikiranku tusi. Ala mauliate ma, angka pemikiran-pemikiran yang brilian seperti Bapak Jurham Siallagan, nang pe songon i ketua saonari, brilian pemikirannya. Mauliate hupasahat tu nasida, mudah-mudahan ma punguanta on gabe punguan na maju. So, di angka punguan na maju, di angka marga-marga, di sude angka marga-marga na asing. Mungkin songon i ma sian hupasahat na boi hupasahat, mungkin adong hata tangkihan, hata tambaan. Nga boi baenna. Mauliate. Nga boi baenna. Oke, oke, oke. Tia. Jadi na pasahathon ulos dison, sude ketua sektor tu jolo ma. Sektor Batu Aji, sektor Piayu, sektor Tiban Sekupang, sektor Piayu. Opat ketua ro ma tuson.